Nagu on absurd, see mõistuse varjutus, mis siin Toompea saalis toimub. Seal ei mõelda enam minu meelest samades kategooriates, mis normaalselt tavalised inimesed mõtlevad. Kui aastal 1940 vale ja pettusega kokku pandud riigi volikogu astus Nõukogude liidu koosseisu ja aasta varem või natuke vähem kui aasta varem oli Eesti leppinud baaside lepinguga meie president, meie kaitseväe juhataja, meie valitsus, kõik olid nõus, et me peame oma iseseisvusest loobuma, siis neil oli vähemalt vabandus. Eesti piiride taga seisid tankid, kahurid ja lennukid, mida meie põlisvaenlane oleks kõhklematult meie vastu kasutanud. Ja neil oli vabandus. Nad lootsid, et nad hoiavad hullema ära. Ma ei näe tanke lennukeid, sõjalaevu ja kahureid Eesti piiridel, mis sunniks praegust riigikogu või praegust valitsust sama väärseid otsuseid langetama, nagu langetati 39. või 40. aastal.